Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hari ini kita ada swivel. Nah, ini fungsinya biar supaya selangnya itu enggak muter, ya enggak melintir nih. Ini bisa juga dipasang langsung di gunnya, bisa juga seperti ini. Dipasang ini quick release, kemudian ini swivel. Nah, ini dia bisa muterkan. Ini bisa cepat. Nanti yang ini dipasang ke selang. Nah, tinggal masukkan sana aja, udah. Dia bisa muter kanan kiri, jadi nggak ada hambatan ya kita muter kanan kiri. Malah copot. Nah, ininya mau begitu lah. Jadi si swivel ini dia memudahkan kita supaya nyucinya itu enggak melintir selangnya. Jadi lebih fleksibel ya, nanti bisa dikencangkan, dan pasti di sini dia enggak tersendat di swivel ini. Ada hambatan gerakin ya. Nah, yang ini untuk dari selang mesin. Tinggal kita masukkan. Nah, ini tinggal kita masukin nipple melnya ya, yang cowoknya. Udah selesai kayak gitu. Sebenarnya kalau yang saya lihat ya bisa juga langsung ya, maksudnya nggak pakai si swivel ini, bisa juga. Contoh si swivel ini kita copot langsung quick release. Nah, ini ya bagi yang pengen tahu, sebenarnya di sini kita bisa, cuman yang dikhawatirkan dari si quick release nya ini dia cepet aus. Nanti si pelornya di sini nih, dia cepet kemakan nih, ntar yang ada pelornya cepet hancur ya, kalau sering diputar kayak gitu. Bedanya sama si swivel ini, emang dia udah dirancang khusus biar supaya nggak ada gesekan dari si pelornya, dan nggak berat juga, ini sangat ringan. Beda sama yang kalau quick release muter dengan si nipple mel, dia kayak ada kresek-kreseknya gitu, dia nggak lancar kayak gitu. Dan memang beda peruntukan ya. Kalau si quick release ini dia fungsinya cuma buat kita biar mudah cepat masang dan buka. Nah, jadi lebih cepat ya. Kalau yang swivel emang dikhususkan untuk memutar, dia gerakan memutar 360 derajat. Nah, di sini juga dia udah ada sealnya ya, karet o-ringnya warna hijau, dan di sini nggak ada kayak gitu. Oke, segitu aja untuk video hari ini. Kurang lebihnya mohon maaf. Terima kasih sudah menonton. Jangan lupa like, komen, dan subscribe nya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.